Sikhoisikhathi esingafiki umzuzu ongafiki esigaba ngebloke ebruhlaba usifaka ubhekisa phezulu bathi fasa phakaniye fasa ndoda emnyama wena we-afrika wena kanye ziphila abanye basayibheka phezulu esibhakaphakeni ingakho ngizwa ngithi yahle mnyama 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 bangela iqembu elisuka lapha esifundazweni sase-Western Cape eStellenbosch bathi ke Stellies of Nix umdlalo lapha ke Betway Premiership apereza nayo leyo ndoda yasemafita iyachika lapha ke-TNB ayifisa lapha lekudla ke lapha kosiyema lapona kiri wefuna lapha ke lekudla uvela lapha ke-Gino van Rooyen right over ayifetsa Mofokeng funa lapha komakgopa right over ayifetsa Themthipulwana biza amaphoyisa biza amaphoyisa sebenza lapha kemuva yena ke umthethelela imthiyane athethelela phakathi ebhokisini sekukube Orlando Stadium isithule emnyama ngora kwamosha uMike Mamosha right over ayifetsa Mofokeng phakathi ebhokisini yabakresa nje bonke abadlali naselathola lapha ke isiphiwe kwani wasebususa esizingile Sundowns ibhekene ke nesikhulu asazi wobona nakhona ke emva kwalempela sonto esiya kuyo ishoba ke i-Orlando Pirates izokubukela ngaphezulu ePitoli iyobhekana lapha ke neqembu leMamelodi Sundowns kulapha ke umlenze wesibili iscore sithi ke 1-1 on aggregate liphakathi box Titus ebekutshela ngaye uTitus angabeke ngikhumbula kahle kulo mdlalo Kaka ke manje amathalenta wefane talent yambatha wenze njani ufuna le penetrating pass sibilibili Mike Mamosha ufuna lapha ke Mofokeng sibilibili futhi sibilibili Uyamosha Orlando kabuhelo asibilibili makayeni waqhamka kanijele muntu yena ke ukabuhelo sibilibili Mike Mamosha uthi ke mzomosha la Orlando Stadium akubheka nje kesishela ngabo shumekani amathalenta wefane ubona lapha ke sibilibili wadlala no right over ayifetsa Mofokeng wasedlala ke ipass encane Mofokeng sibilibili yahlala TV uya lapha ke kuJaden Titus onamagoli amabili sibheka lapha ke Mqilasi Wayno Justifi Wayno Justifi Mqilasi uthi Mqilasi baqhimusa uthi Justifi zokho kesola udla outside boot yena ke uSihlenjuli sibheka lapha ke ibhola leOrlando Pirates lilapha ke muva kuyelapha ke TNB iphakamisa iTNB ikhanga phambili iyofuna lapha ke right over ayifetsa ingapha kumbule lapha ke ibhola leOrlando Pirates right over ayifetsa phakathi ebhokisini ufuna uApolisa sebenza lapha ke muva Omega Mdaka abakhulumi phakathi ebhokisini yamcesa evidence Makgopa izolayisha ethembini asekele phakathi igoli lamaZulu liphakathi ebhokisini ule wenze njani liphakathi ebhokisini yamcesa uDion Hoto sibilibili Hoto ayikhona phambili lokho funa lapha ke Mofokeng right over ayifetsa ishakela mshiyele lebhola yasusa ke iTNB phakamisa Siyema intshele pass Dion Hoto
Kalu H. Pascal Busha kana pasta for Ikalele. Lambona again. Nagi wada hoto. Utiono. We have the Babos and Police. Speaking of police, can do it. And Kudase, Sibilibili. E Atituseia, Zilenda, Escamego. Tyson in the Brother of Penance. That's the Aviator Imagine. Panoilo Jumo, Shanana Puka, Panoilo Jumo, Patapoxine, Icona. Murrimi, Sibili Fuji, I shall be there from Penance, and I'm going to put up Octagon Class, Sicilian Julie, I'm Pimana Julie, Murrimi, Wednesday Chani, Yanago Murrimi, Niga Niga. I will pay attention to how Shunagani, Riafaya, Cindy Woglampisa, including with a student motion. And it's also in Kansas scored in a paddle. Speaking of Pagay Palestinisa, Pagamisam Tia del Paratabos of Namakanda, Yapi Bagona Pirates, Aviator, Parataboxine, Civility. Ilo emotion jalo mamosha. Atama pagania mosha sopata. Patana mai mamosha. Echabuli paroge epsweni. Kumana jenige bakona Pirates. Yasada ini 3 points escotini. Atabe bakona Pirates unabusabusa. Sebu jalo ngepela. Ibuga kage isala 3 points. La page escotini. Rano Pirates uksuka kwa ulaya kupura ya President Victory. Iyo pagana Magro Santauza. Vila page second leg. Ye MTN 8 semi-final. Katika Eastern Zona. Masukala siya kupura. Siala page Mpulukwane. Na abazo pagana so hapa page na game advantage. Ambayo la page Eastern Motion. Hizo pagani so vila page Useicha as defense. Ichukua kuna ile Eastern Achukua la page Pabile. Yafi page kanula ngine mufa. Yena ke Useicha Jule right over right face. Wishaka koto ngeno pepe. Wishaka bili pepe yake. Wishaka tatu. Yatula ngeno ndo Pirates. Itatala paka makuza matatu. Against Incredible Destiny Porsche. 3 points ya mwe kala ke Glesses. Ezo matata imebegela pake mnuno 11. Ana ula pake